Phainai 25th November salmario Khowai District YTF ni luajimung bai Khowai Town Hall o khlaijaknani thangwi tongo kaisa mass rally tei salsani Youth Conference panda. Chasalo kokthum panda khlaiwi o kokno sakha EM Suhel Debbarma. Abo hai kheno a salni kokthum pandao EM Suhel Debbarmano karwibo manjakha YTF Khowai District President Prosmit Debbarma kosong. Aboni bagwino joto lukurokno phaiwi manjaknani bagwibo kobokkha. Belai belai hambai chini media takhuk chwngno. Chwng tini nokni bwskango press briefing khaimani kaikai kaisano mono je norok saimano chini sara Tripura ni joto je eight, mane atta je district tongmani, o district o no chini YTF ni kaisa one day conference wngwi tongo. Hingke je paithak je chini district hingke Khowai district o khopjakha, abo hingke phainai 25 tarik November 2024. O dino chini Khowai district o chini je Khowai district ni under o je constituency khopjakmani abono rwgwi kaisa chwng ekdom huge mass gathering plus mega rally o chwng khaina thangwi tongo. Hingke ani koimung abono tongnai je chini Khowai district ni bisingo je khopjak joto constituency ni je chini bubagra no hamjaknai, chini ha tei dopha no hamjaknai, tei chini Tiprasa no buini yakni karina muchungnai joto warriors rokno, joto khajani takhuk tei bukhuk chwngno ang koina muchungo. Jotono o 25 tarigo phaiwi chini Khowai district no chwng kaham khe jotoni sai Khowai district no bubagra no hamjaknai, ha tei dopha no hamjaknai jotoni sai kwbang kok hinwi phunukna bagwi ang nokni media ni bisingtwi chini Khowai district ni joto takhuk tei bukhuk chwngno koina muchungo. Tei mobo sana muchungo, this is the first time chini Khowai town hall o abo hai chini Tipra Motha phaimani yagulo amo hai kuno chwng program khaimaya ko, mono first time. Ang aboni bisingo sana muchungo je chwng mo first time je khainani thangwi tongmani abono chwng kaisa historical, kaisa itihas je Khowai district Tipra Mothani wngwi je samung khlai tongmani Khowai district history, mane history create khaikha. Abo hai khe chwng chini Khowai district no phunukna muchungo Tipra hasteni bisingo. Abo sudu chwng iro je aswk tongnai rokni bagwi sombhob ya. Jotono norok jodi pal khe logi rikhai chini Khowai district no atta district je tongmani o district ni bisingo jotoni sai kaham kuk ba kuchuk khai phunuk mano hinwi ang nokni bisingtwi koina muchungo. Ang teibo sana muchungo, o din salsa chini je Khowai district o je one day conference no norok jotono nijini nokni kaisa mane panda hinwi uansugwi o dino phaiwi chini o je one day conference no mwchang rwna wngthun aswkno sanai. Belai belai hambai chini bubagra ayuk lokthun tei chini Tiprasa dopha daktino buni yakni yoksima. No, chini media friends songno kha kaham yapharo, hambai rwo. Chwng tini press meet khlaimani, chwng tini oro jaga kuthum laijak. Ani logi o tongo chini Khowai district YTF ni president, borom gwnang Prosmit Debbarma. Tai tongo chini oro achukjak chini Ramchandraghat block committee ni YTF ni president, borom gwnang Riton Debbarma. Tai tongo chini Baijalbari sub zonal ni borom gwnang chairman Andrew Debbarma. Tei ani logi o tongo chini Khowai JDC ni member borom gwnang Sushil Debbarma. Joto adong sono bwswng achukjak. Chwng tini oro press meet ringmani hinkhe phainai 25 tarik eba khwna soni chini Khowai district bai kotor khlai kaisa luajina thangwi tongo chini conference. A conference o phai manjakna bagwi chini Khowai district ni joto chini bubagrani warriors, joto chini YTF ni je sengkrak rok aro phai manjak phana bagwi borokno chwng khabai lamsogo. Tai chwng saimano joto thaino chini bubagrani sengkrak rok, chwng joto jagano chwng rally kotor kotor khlai chwng conference khlaikha tei jotono success wngkha. Omo hai kheno paithak chini district ni kaisa conference no thangwi tongo. Omo hwnkhe chini Khowai o, Khowai o chini pasta block tongo, Ramchandraghat block, tei chini Asrambari block, tarpore Kolanpur block, tarpore Krishnapur block, tarpore Telamara block. Joto block ni no chini YTF warriors rok chwng adino record khlaina bagwi history je chini rally eba conference khlaina bagwi chwng adino joto tiyar wnglaijak. Aboni bagwi chwng haino hai chini joto bubagrani sengkrak no chini joto adong adongjwk songno chwng Khowai ni chwng bubagrani warriors wngwi chwng borokno khabai lamsogo. Tei chwng oro chini o pandani convener chongjak kha, chini YTF ni o pandani convener chongjak kha, chini RC Ghat YTF block committee ni chini Riton Debbarma. Tei chini oro naikolnai chini Khowai YTF district committee ni chini president borom gwnang Prosmit Debbarma. Tei chini joto chini Bubagrani warriors rok chwng pal khlaiwi adino chwng chini Bubagrani je demand, chini Greater Tipraland ni je demand, tei bwskango je Tiprasa Accord ni implement khainani bagwi demand, tei chini 125th Amendment Bill ni demand, oborok twibo chwng choyasa khlai chwng chini Bubagrani logio tongwi chwng choba khlaina bagwi chwng joto Khwaini Bubagrani warriors rok chwng tiyar tongo, chwng kha thonwi tongo. Tei omo hai kheno chini 25 tarikni 12ta jorao chini program chengjaknai, phiyaba chwng time rohornai joto jan jan block committee, 10ta ni bisingo no Khwai town o chwng jomangnai, Khwai office tila o aja jomangmani pore aro no hoite rally khai chwng Khwai town hall o thangwi chwng a program o chwng attend khlainai. Hambai. Khwaini simi Biplomni kokthum chini khorang.